Épisode 5. Episode 5. Yes, we're putting things back in the bus. Ouais, on va mettre des affaires dans l'autobus. So the carnage and destruction are done. We're now rebuilding. On a fini de détruire. Maintenant, on reconstruit. So come with us, come in the bus, and let's see what we've done. Viens avec nous autres, on va aller te montrer ce qu'on a fait. The first piece of floor is in. La première pièce du plancher est mise. Ici, là, juste à l'entrée. And from there, we'll show you what we did. Et de là, on va vous montrer ce qu'on a fait. So we're applying rust check rust converter. On applique du convertisseur de rouille ou transformateur de rouille de rust check. Voyez comment que ça fonctionne. So we spray it on the surface. It goes on as a clear liquid and then starts to transform the rust into a black oxide. On le met sur la rouille. C'est un liquide transparent. Et par la suite, ça convertit la rouille à un oxyde noir. Il faut laisser sécher plusieurs heures. We have to let it dry overnight. And then it'll be ready to top coat. Après ça, une fois qu'il va avoir séché toute la nuit, il va être prêt à peinturer. Now that the rust converter has done its job, time to seal all this up. We'll be using a polyurethane sealant and a caulking gun to get all these cracks and crevices sealed up to keep it dry in here for years to come. Là que notre convertisseur de rouille a fait sa job, c'est le temps de sceller le tout. Donc on va utiliser un polyuréthane pour sceller tous les trous et les cracks pour faire certain que ça reste sec pour bien des années à venir. Now that all the cracks and crevices and holes are sealed, we're ready to paint this to keep it from rusting even further. Là que tous les cracks sont scellés, etc., on va laisser sécher ça et par la suite on va le peinturer pour encore mieux le protéger. The next little job, we're going to widen this aisle just a little more. La prochaine petite ouvrage, on va élargir ce allée-là encore un peu plus pour se donner une facilité d'entrée encore plus agréable. So on the left-hand side of the screen, you'll see the original floor there and how much it's a lot wider than the driver's seat. So we'll be narrowing that down considerably. That way we have a little more space to play with when we want to move in and out of the bus. Donc, sur le côté gauche, on voit le siège conducteur et l'espace que l'allée prend. On va ratisser ça. Évidemment, nous, on n'a pas un siège banquette là pour 2 passagers. Donc, on peut se permettre cette liberté. We don't have a seat for 2 occupants there, so we can give ourselves the little liberty of stretching that out a little bit. Now that the sealant on the floor is all dry, time for some bedliner to seal it all up. Et maintenant que le plancher, tout le scellant est sec, c'est le temps de mettre du enduit de boîte pour protéger le tout.
here we have the end result with one piece missing. We're going to change the Airlines to the airbags. Since we have this open, we may as well put new Airlines in. Make sure there's no leaks before we seal it all up. Donc, mission accomplie. Il reste juste une petite affaire à faire, c'est de changer les boyaux d'air qui s'en allent au coussin gonflable. Vu qu'on a tout ça dans la face, c'est le temps de le changer, c'est le temps de renouveler ça et faire certain qu'il n'y a aucune fuite. We're going to be changing all the airlines for the airbags. To do so, most of the fittings, we just need to unscrew and change the ferrule and change the inner little lining in. But there's one hose that's different. Donc, on va changer tous les boyaux de la suspension à l'air. Mais normalement, c'est des fittings qu'on visse et on dévisse comme celui-là ici. L'autre, par exemple, qui est ici, c'est une fitting à pression. Donc, pour l'enlever, on appuie une clé, on met une pression vers le bas et on lève la hose. So to remove, we put a wrench there, press down on the wrench and just pull up on the hose. The new hose will just slide in and stay there. So there we have our temporary little console, and I do say temporary. It's just to be able to move the bus around and still put the brakes on and still be able to shift the transmission. So as I'm going to show you in a picture, this is the look we're after. This is what we have in our GMC bus at the moment. Comme vous avez vu dans la photo, ça c'est quoi qu'on a dans notre GMC et on va répliquer l'entrée un peu avec cet autobus-là. Donc ça c'est vraiment juste une petite boîte temporaire pour nous permettre de changer la tension de vitesse et mettre les freins à l'air pour stationner, donc le temps qu'on fait la rénovation. Today the garage door is closed and I have a hoodie on. Temperature has shifted dramatically. Aujourd'hui, un peu plus froid au Québec. Hier, il faisait très chaud. Je portais un t-shirt, la porte de garage était ouverte. Aujourd'hui, la porte de garage va rester fermée. Il fait beaucoup plus froid. So yesterday it was, in the low 30s. Today, 30s in the sense of Celsius, so high 80s Fahrenheit. And today we haven't broken 60 degrees yet. Hier, 33, 34. Aujourd'hui, on va être chanceux d'avoir 20 degrés. La température change, mais on continue à travailler sur l'autobus. Temperatures go up and down, but we're keeping working on the bus. Let's go see what we're doing today.
One convenient feature of the MCI is this switch. Une affaire très pratique du MCI, c'est cet interrupteur. When we're welding or doing any work on the bus, we turn it off. Quand on travaille sur l'autobus, surtout quand on fait de la soudure, on ferme l'interrupteur, donc les batteries sont carrément déconnectées. So the batteries are perfectly disconnected and there's no worry about overloading the ECM or anything like that. On est en train de sceller le bois pour le plancher de l'autobus. Pourquoi qu'on fait ça? Juste pour s'assurer de bien protéger le bois. C'est de la peinture à l'huile, fait que c'est plus gagne-feu. So what Sylvia is doing is painting the plywood that we're going to be putting on the floor. That way it's sealed and it's going to last a lot longer. We're going to be painting both sides, and a little tip for you. This paint that we got, that nobody will ever see because this is the subfloor, we got at the hardware store as a liquidation because it's a color that someone ordered and didn't like and returned to the store. And it's less than half the price of what it normally would be. So we didn't choose the color, it chose us. On n'a pas choisi la couleur en passant. Yvan est allé à la quincaillerie, il a demandé avez-vous un pot de peinture que quelqu'un a rejeté? C'était à la moitié du prix. Alors, regardez pas le petit rose, on le verra pas de toute façon. C'est un petit pin. Au lieu de 60$ le gallon, ça l'a coûté 30$. Ça va faire le travail pour nous. Nous, tout ce qu'on veut, c'est que ça soit scellé. C'est bon. So I just finished welding all these supports on the floor here. There we go. Back there. Yeah. For the stairs and the center aisle. Let me turn the camera around and show you what I did. Je viens juste de finir de souder tous les supports que vous voyez derrière moi pour supporter le nouveau plancher.
On va virer caméra, puis on va regarder quoi qu'on a fait. One of the first things you'll notice, and you saw it in the video before, I cut plywood off of either side of the aisle just to give the new subfloor some support. Une des premières affaires que vous allez remarquer, j'ai coupé du contreplaqué à chaque côté pour donner un support au sous-plancher. To further support the subfloor, I added in a couple braces that you see there. The last things I welded in, those braces are the same distance apart as the original factory braces, and we're gonna have foam and another layer of plywood over top of this, so we're not worried about it springing. J'ai rajouté deux supports que vous voyez au plancher, les dernières affaires que j'ai soudées. Et le plancher va avoir un foam et en plus un autre contreplaqué par-dessus. Fait on ne stresse pas que ça va faire le spring en montant et descendant en marchant dessus. The original bus stair, so the first step down was here. La première marche quand on descendait était là. And I advanced it 9 inches. So I moved it forward 9 inches to here. Donc j'ai avancé jusque là. Then we're going to have another small step here. On va avoir une autre deuxième marche ici. And that small step, we're going to be, this floor we're only putting 3/4 of an inch extra height. This floor will actually end up being 1.5 inches higher. So the step height will be natural. Ce plancher ici, on va rien que le souffler de 3/4 de pouce, tandis que le plancher ici, on va le remonter de 1,5 pouce. Donc, la hauteur de la marche va être naturelle une fois qu'on va avoir fini ça. And this is the area of our first little step to help us get up. We didn't want a 12-inch step going from the base to the top of the new floor, so that's why we had a little intermediate step. On voulait pas avoir une marche 12 pouces de haut. C'est pour ça qu'on a rajouté la petite step ou la petite marche intermédiaire pour faire ça plus naturel à monter. On est dans notre cinquantaine, on approche la soixantaine, donc on veut simplifier notre vie plus tard si on en a besoin. We're in our 50s now and getting close to our 60s, so those little steps eventually might be a good thing for us. So there you have it. Next, seal it all up with the new sheets of plywood that Sylvie painted earlier today. That way they're painted on both sides, they're well sealed. We'll put some sealant and glue down, or sealant that is a glue, down on the floor, and at the same time, screw them all in. Donc on va mettre le nouveau contreplaqué que Sylvie elle a peinturé des deux côtés pour bien le sceller, et en même temps, mais on va le visser pour que ça tienne très bien. Épisode 5 est terminé. Episode 5 is over, and you saw what we did. Now, if you have any questions, comments, thoughts, or ideas, please leave them below. And one little thing. Previously, in the other videos, we asked you for questions, comments, and a lot of you posted them.
but I had a setting wrong on YouTube and it hid all the comments from us. So we've gone back, we've replied to the comments, and now when you place a comment, we'll actually see it and reply to it. Ça a l'air qu'avant, on n'était pas setupé pantoute pour avoir vos commentaires. Vous avez laissé des commentaires, on les a pas vus. Maintenant, monsieur a fait les bons settings, on va pouvoir vous répondre, voir vos commentaires puis vous répondre immédiatement. Vous avez des suggestions par rapport à ce qu'on fait, vous dites, hey, il me semble que je ferais ça. On est ouvert encore, on n'a pas fini tous nos projets. No. So if you have any suggestions saying, hey, I would do it this way, well, as you can see, we have a blank slate. So please feel free. Also, if you have any video suggestions, what would you like to see? Are you liking what we're doing now? Do you have any suggestions on what we could do better to serve you and to make this more entertaining and practical for everyone? Répète-le en français. Non seulement si vous avez des suggestions pour l'autobus, mais si vous avez des suggestions aussi pour les vidéos. On fait-tu la bonne affaire? C'est quelque chose que vous aimez pas ça? Avez-vous des affaires, vous voulez voir plus méticuleux, plus proches? Mais dites-nous-les, on est là pour vous aider. Plus approfondi. Approfondi, c'est ça. Si vous voulez voir plus qu'est-ce qu'on pense, où qu'on s'en va, vous voulez qu'on jase plus pour montrer ce que mon monsieur il pense ici. Là. Lui, il pense pendant toute la nuit, puis après ça, il met ça en projet. Ça serait le fun qu'il vous en parle un peu plus. So apparently I think all night and then we build it in the project. So with that, thanks again. Episode 6 is coming and you'll see a lot of changes in episode 6 because we're actually putting stuff in the bus. Yes. L'épisode 6 s'en vient. On va vous montrer plus de choses parce que là, ça va vraiment construire. Vous allez voir les choses avancer. On s'en va vers la finition. Hein? On est en train de faire ça. Reconstruction. Donc, merci beaucoup. Thank you very much. Have fun. Yes.